Looks like the neighbors beat us to it. What's wrong? I don't want to go. What? I'm moving back to Venezuela. María, ¿puedes empacar la última caja, por favor? Voy. Ya estamos oficialmente mudados. My name is Anna. I live next door. I brought this to welcome you guys to the neighborhood. Oh, hello. ¿Quién es? Una vecina, mami. Deja que pase. Okay. Mira, presta atención para que aprendas esta receta. Ok. Ajá. Prométeme que la aprenderás y la lleves a este concurso. ¿Y por qué no puedes tú? Porque tengo que ir a Venezuela a sacar la visa. ¿En serio? ¿Y no puedes pedir otra? No. ¿Y tú te crees que le va a entregar la visa a una venezolana? Primero celebro mi funeral antes que me la entregue. Ok, abue, no te preocupes, te lo prometo. ¿Qué haces? Ven para acá. La compañía para la que trabajo está en la quiebra. No nos podrán renovar la visa. Nos tendremos que mudar para Venezuela en una semana. ¿Es en serio? ¿Y por qué me dijiste tan tarde? Tenía fe en que las cosas iban a salir bien, pero ya tenemos el tiempo aquí. ¿Y no podemos tener otro estatus migratorio? ¿O quedarnos ilegalmente? ¿Tú crees que yo no he pensado todas esas opciones? La única opción correcta es devolvernos a Venezuela. ¿Y si nos devolvemos? ¿Cuál fue el punto de mandarme a una escuela internacional? ¡O a divorciar de mi papá! Le prometí a Agua que iba a meter su receta de torta en el concurso el próximo año, antes que se devolviera. La verás allá. ¡Pero sin la promesa! ¿Y qué pasa con Ana y Jack?
No quiero dejar a mis amigos otra vez. Es la única opción. Disfruta los días que te quedan. No puede ser que no puedas tomar el asunto de tus propias manos. Hey, can we please hang out? Can you pass me a napkin? Yeah, of course. In the glass compartment. Hey. Hey. It was nice of Recepta to have invited me. Yeah. Thank you. I'm moving back to Venezuela. And I'm sorry for being so unappreciative these past few days. I've been so clingy with Jack, and I was afraid I was gonna be separated the way I was with. I get it. My dad stayed back in Brazil when we moved here, but my mom got remarried. I'm sorry. I wish I spent more time with you. Sorry for ignoring you. No importa dónde estás, siempre seré tu amiga. María, María, ven y mira. Tomé el asunto con mis propias manos. Quería enseñarte que no me rindo tan fácilmente. Me nombraron gerente de la compañía por haberla sacado de bancarrota. No nos tenemos que ir. Esto es un milagro.
casa la he diseñado pensando en ti. Está llena de luz y en sus rincones flores en versos nace un jardín para tu corazón.